Polya ni sikangni lokni para o sungsana yakrai thangka bini bo sikangni songsar o sungsano yakrai thangka bini bo jola masa tongo busa ani bo jola masa tongo busa bini masong ba bini lokni para ro ana sajagai phaidi thangla sugo tongdi hini ano saikalangai thangka buma krei buma phaibi mani difle phaimani bo omusuke anjanya kosto khaikalang thangka please nang jodi na video no gitongke nang sarani khairokma hamjangmano wansogoi tongka nang teuse phayana hne ang khakhlai tamno bagi bo ano mahike yakari kalangai thangka ang nijibo saimiya Joto borokno bekane hamsema borok bai tomang chamang break up eba yakari rijak hankai a bekane hamsema borokno tewaisa saya khlema tongke sorry angle nengri tomang galak a kok saipono kipli mana muchungu haidiba mane abuno kobi hamsema ta but ati jora joto borok kipli phaya baksa borok ob bekana bujiu kipli phainai eba baksa ob bekana bujia okolok opili nayabo tongo phiaba tam sanai jesa angibo a bekane hamsema borno gana mana muchungu hinmani bo kisane kokya sem tini abahane khorsa takuk no saka boka jege cerai khoroksa angmaya golo bini bihik o hayuno yakar kelangka abun olo bote khoroksa besa kenangni buma eba kaje burbe hamjage 9 man eba 9 mas thangu phaike laksulai tongka saka pheba tabu khorni loki baksa nukung khalanya jora sokpai proke o takungno bini hamjama bure chamri kaya jathani sak nang yakla yakari kelangka phadinga jeng tini o takuni sikra diary kholoke bini usturino khanai saiman lena abake joto saimana bage e sikra library channel lo patisar kahmina di bujimanai te nungbo nini bukhani kok chungmai share khana muchung tongka hanga display chini Facebook te Insta adi nukiman khana abuni link description rizak o jaga nor chungmai karangi mano sikang sinimung sanai chingno tini usturi rohorka Robindra Debarma bini hamsima burni mung J Debarma kami Punya sikang cela Facebook ti khoroksa buribe sinui number nai kok salai tongkha apro cela o burino bisas kha joto kobi kok saka angle kajeke busa khoroksa angkha abun olo ani bihik o hayno yakar kalangkha tabuk ani busabe khorok ni kino tonglai tongo celani kok khanama olo buribo bisas khlanyo kobi kok saka angbo pulia khoroksa celabai kajeke nukung khaka apro ani chere khoroksa angkha ya golo ani busaibo sakhamya kalai o hayno yakar kalangkha abagi ani busabai no khorok ni chung tabuk tonglai tongo celabai buri adike joto kok salai bisas sangai khoroksa tai khoroksa no bukharwi jora kolok romuni hamsaglai tongkha salcha henke burni family member a chelani nogo chelano nanya thangka apro burni family o chelano nukma holo burni joto family member chajage kanya hane kok ribo kabukha abagi a sal a jorani simi chelabai buri thang lai su khaimang borni relationship 9 month eba 9 mas complete engkha tabuk a 9 mas relationship bahage complete engkha bisini chikonsa kok khanari buri o chelano saka nang jodi ano hamjage angbai kajana henkai Christian habdi jodi nang Christian engya henkai angle nang bai kajangmaya burni ati kono khanai a jora chelabo kobi bukhabe hamjak toma bagai Christian habka te borni besarobo sakni jini ama babu hakino ma babu hene ringi kathalai ma bai asuk sal jora lai borni relationship 9 month complete engkha abuni olo tabu hinke te tam sachene norno bujiman khana tabu pathyago buri o chelano kasekok saka nang ano kobi hamjage angbai nukung khawi tona musung ka hankai ani nogo phai chamri kai tona nangnai nang jodi chamri kai hankai angle nang bai tongmang glak nang bai nukung khawi man glak buri o kok thaisa samaya gulo chela saka ang nono kobi bukhabena hamjago haipono chamri rokle ang kawi man glak chilani o kok thaisa khanama only simi buri na call na message mungsa khale ignore khlai sak nanglie chelano mane abuno direct copy sana hankai o chela chamri kaimaya hanai yakare rika buri abagi tabu o takuk bele tona kosto angma bagai bini hamjama burino tesa kiple mana musung jagai bini sakni ustori chungno share khakya te bini burino kok gazarka a kokungkha nang jodi o video nai tongke please ani logi tesa kiple phadi ang nono tabubo nasing tongo plus ani busabo nono khuskhlai natuk tongo ani ama biang thangka hanai jeng khorni logi baksa 9 mas tongi gobama sama erilakya a samarok nang mutu maliada please o video nai tongke nang tesa kiple phadi o takuk bini hamsama burino tesa kiple mana musung jagai a kok gazarka video ni pathoko chung abuna sanai tamo sikla tamo kajak hamsago hinmani la kisani kokya piaba kebona hamsage logi rimaya hankai kebona semai ruwi kahamte hamya jora logi baksa tone hinibo kokrilai mani ekdom chaya tangi hinkai je borok nono kubi bukhabai hamsago a borni hamsamano respect hirina serengthai keboni bukano thangmani abu blakena chaya so ani tara by dolte munai song khanai nati o takuk bini bukhani kok sakbai thang tamono saka
एबा बिन कौन खाने दी नरक जदि और ताकुनो सपोर्ट खाने मुसुंके वीडियो नो शेयर खादी बिनि हामसमा बरे और वीडियो नो लोके तेसा बिनि लाइव किफ्लिप फानंग थो आबुनो करी नंबो जदि कोबी हामसमा विश्वास खालाके हनकाय और वीडियो नो निनि लोगी एबा बखानि बरनो शेयर खादी ते बनो सादी एको नादि बुले समाय रुई को ग्रुसे याकर कलांगो नंगले आनो कोबुदिया ओलनि जराफनो याकरि ते कलांगनो अकक संगी नादि निनि लोगिनि बरकनो जतनो सारि kaham ang tini video ma khaimani ke mo haisi pola ani sikangni dogni para osungsana yakrai thangka aboni jagolo kaisa khwani buri bai ang malaikha bini bo sikangni songsar osungsano yakrai thangka bini bo jola masa tongo busa ani bo jola masa tongo busa Mungkin abon ija golo songkok salah kia bo bai kok sama ni bisinte bo bini ma songo ano nanya ni hni rohoka o rohmani bisinti bini ma song ba bini nokni bororo ano sajagai phadi thangla suko tongdi hni ano sai kalangai thangka ka aw ang boborong no ogri rekha phayana hanune mungkin abon ija golo thangla suko song 8-9 ma sai rok khana जों थांगासिबो दंमानि बा बिनि सिगांनि बोकारा जोंनि आयं नगबो आनो तालांगै माया ममता फानांगै रेखा बा सिनि रेखा बेलेखिना काहामि कोक्सि मतो के आं बनो ओमा हाके आनि सरायनो माया ममता रोवै दंगै थांगै बुखा कस्त खायकलां माने आं बेलेखिना सालाकलै तामनि के बुमा करै बुमा फाइबिमानि गिफ्ले फाइमानि ओ ओमसके आनसरायनो कस्त खायकलां थांगा Tamuke, tabang bono masau, please nung jodi na video no gitongke. Nung saranya khairok ma hamjong mano wan so gitongke nung teusya phaya na hne ang kha khalai. Tamuke, tabu o bono sarai ro gitong. Bini sini mo mukha. Jusna debrama, bini nickname mukha. Bini thayeng kha. Bo thayo tongo. Please bo video no gitongke wan so gitongke bo phayana tamno bagi bo ano mahike yakari kalangai thangka ang jibo saimiya tamuke bo kok thaisa sai kalangka nago thangpro bo ano kol khaisa haru nang samini tongmaya ke nang bayang bokong khai mangla ani bo ano phung khaisa haru tamuke sikango borok ni nokni borok ano nanya phaibu o kok saya han bagyang khadu khonangkha Please nang teo chef hai pidi tamuke ang nang bai tongoi maya phono thangla siko pon tongona nang